Abang ke hopen abang ke hini ajai mek lo, nelitum non kevangji la 78 Independence Day labangso aputhak si nelitum methang rongsopi lo, methang town along kapangthir asai. Jasemet pet abang ke nelitum dak nelitum aphan aphrang swadhin kelong ahut mate jokvan nangji pu kachesong abangphu Mahatma Gandhi pen danglok, Semson Sing Ingti lapen dak Rengbonghom pen danglok kaprek kaprek akumlin along nelitum kapangthir asai dengponlo lapen isi abang ke dak Hamren Municipal Board pen nelitum Lakhpati Didi labangso self help group tame alanglitum ta methang sorkar pen ahukum atengsi methang arongsopi along, methang ahem arit along kapangthir asai dengponlo. Lasi kadokave dak mesen pen chunponlo. Lapen kachiningri thu abang lahelo, nelitum kadokave Karbi Anglong arat ma dak district headquarter hempi arat ma dak methang la non kevangji la 78 15 August laso amen pen methang ahem tikup along pen danglok, methang atovar arongsopi along tame kapangthir-et pen kedoji aphansi nelitum ahin pen chiningponlo.